Швыщымта бзита, хвды ззыбу абджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Гвымкыт йгӏасыз апшачвгьи агъи ачмазагӏвтара аквта пнатшытӏ, адзы ауацӏала йтачӏвитӏ. Хъвыжвду кыт рахӏвчва гвып «Амра» Россия ауацӏала йакӏвшаз афестиваль ду апны йапхъагылагӏвхатӏ. Анапа къала адзхъа йакӏвшаз боксла анкъвакъвра апны хӏчкӏвынчва рыуа гӏвыджь апхъагылагӏвчва йрылашватӏ. Хӏреспублика акыткви акъала гӏаныршаракви зымгӏва рпынгьи абзазагӏвчва рзгӏвадара йгӏахьпшуа амедицина къвырльыкъвхартаква тагылапӏ. Асаби адуней дгӏаквмылскӏва йгӏашӏарышвта анчва шӏаква йгӏархьпшуа, ййыз ахвыцква гвыр арыларцӏауа йгӏарчакьуа, апхьагӏвчва рзгӏвадара адырхъвыхуа, ажвчӏвква йаъарайъазауа, айъазартакви ачмазагӏвтаракви рынхагӏвчва йдырхъйауа ауыс зымгӏвагьи хвы аквырцӏитӏ. Агауаса йаъазтынгьи арчӏаджьра агӏаршӏыцхра йазыбжу азгӏвадара хчартаквагьи ареспубликала йгьмачӏым, ауат йрыуапӏ Гвымкыт ачмазагӏвтарагьи. Йгьизным хӏнатраква рпны йъадзахӏырбахьаз «Красный Восток» ачмазагӏвтара абжараква. Ауат йрыланакӏитӏ ауи арчӏаджьра йшазыбжу газли хъвшвыли йгӏадгалам, ауаса уахьчӏвала ауагӏа рыцӏа йызрагӏапсауа ачмазагӏвтара акв акӏвапӏ. Зныкӏ апшачвгьа ацӏата агъ йгӏасыз ари ауыхвара аквта пнатшытӏ, ауи ауа тшыткӏ аквнахтӏ, адзы ауацӏала йтачӏвитӏ. Уахьчӏвала хӏвата йгӏахӏахвта хӏаталачважвахитӏ, ари йахъыхӏхыз ауи апхъала йыжвбатӏ, уахьчӏва швхъалтӏ, акв шаъу жвбитӏ, акв укӏылпш йауитӏ, зымгӏва жвгӏванчва бгун аубитӏ, салафаныжвквакӏ апырарпсан ауатла йгӏабзазитӏ. Апхъа йанахъыхӏхуаз агӏан март-апрель главврач района хӏйыргвыгъатӏ плановата капремонт рчпаныс абольница. Ауаса апрельгьи ахъыстӏ, майгьи ахъыстӏ, уже абар июнь хӏтагылапӏ, закӏы гьрымчпастӏ, закӏы гьазырымхастӏ. Ужвыгьи йатахъдзу йыжвбитӏ, швнашылтӏ, йахъышвхтӏ, йыжвбазтын адзква гӏакӏылситӏ, йшхӏхӏваз апшта акваква гӏайитӏ. Ауи уахьчӏва йара аквашуагьи ауаса йгьгӏамкватӏ. Йахьчӏва йгьгӏамкватӏ, йаца, жваца, пыжваца ара мчыбжь йцаз квашуа бзиквагьи гӏакватӏ, мачӏкӏгьи агъгьи гӏастӏ, йымчымызтынгьи ауыгьи гӏахӏнардыртӏ, хӏыцӏлаквагьи мачӏкӏ йадынадагитӏ, ауаса акв рахӏагьи кӏвагӏвата йачпахтӏ, адзква гӏакӏылыжжитӏ. Уахьчӏвала хӏвата хӏызлачважвуш акв акӏвызтын акв закӏы гьазырымхастӏ. Йшцауала йбзиха дныжьхта рыцӏа-рыцӏа йчвахитӏ ауыс. Щта агъны ахьта асы йакӏванта закӏыта йцӏанакӏуан ауи. Йратуа йалаган, уже асалафан адзы гӏаквчӏвитӏ, ацӏыхъван амара гӏаквшхитӏ, ауасамца псеспамца йырпшшитӏ, ауи акъвыжжауа йджвыквылуаштӏ. Ауи щарда йгьнайуам, йыжвдыритӏ, асалафан ачхӏара гьдууым, ашӏыла йаныцӏауцӏара щарда йгьбгӏум хӏвата йаныкву амара йанацӏу агӏан йахъвпӏлауа йджвыквылитӏ. Ауи ахъвпӏларыквын адзы гӏакӏылсуа йджвыквылитӏ, адзы гӏакӏылста атдзы апещква шабгу зымгӏва дзыгӏвацата йачпуштӏ. Абльымква зымгӏва бгӏадзахатӏ. Абльымква уже йгӏатӏахсахауа йалагарквын аштукатурка гӏакӏапӏлуштӏ, аштукатурка амщтахь атдзы злакву акырбыджь гӏанарпсауамцара атдзы ахъныргӏвыруаштӏ. Акырбыджь йахьагьи бгӏадзахатӏ ауаъа зджьара йшыгӏбазла. Йшцауала ужвы йыгӏбауа акв йыздынхалта йыгӏбауа амачӏ, ауи швара швылшараквала йшвчпатӏ ауи. Ауи дара-дара араъа йынхаквуз йхъалнауа цӏыпх агъа анахъыс амщтахь дара ркъарула йшаъазлакӏгьи йквдрышвтӏ, йгӏаквдрышвтӏтагьи уахьчӏвала хӏдыргвыгъан сквшыкӏ цӏитӏта абауи йшыжвбауа апшта абауаса амара гӏакӏылапхауа аква гӏатаквауа ауаса йгылапӏ. Ли Зауыр, Аджьбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хъвыжвду кыт абзазагӏвчва рпахьла баргвыра дукӏ гӏагылтӏ. Аква щардаква рымщтахьла тшгӏащтӏызхыз адзыгӏв анархара тшапсахын, псеспамцара акыт дзыла йадызгалуа адзщтӏийырти ахӏвыртаква рыдгьыли йраргванхитӏ. Адыгьхӏабльагьи Нагӏва йрайонква йрылсуа Йынджьыгь Ду адзыгӏв сквшквакӏла щтахьла утхъахта абна аулъаныкъвала йымгӏвайсуан. Ауаса ква щардаква рымщтахьла тшгӏащтӏызхыз адзыгӏв анархара апсахын, Хъвыжвду кыт йгӏацӏанакӏуа адгьылква рызбжа хънагӏватӏ. Абри акӏакӏьарта йыжвбо акъомкгьи, абри адзырйахӏчвагьи гектаров 100 къалуштӏ, адзырйагьи абри вес уарпшыр, абри вес гектаров 100 насуштӏ. Зпхьадзараквала ймачӏым гӏврайонкӏ рбзазагӏвчва рунагӏваква электрокъару злацауа ащъаква ужвы ласыла адзы йагарнысгьи закӏы гьазхӏвам. Йшыжвбауала, ауат рызбжа адзыгӏв йцӏанакӏхьатӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахпӏ, цӏыпх чвйарарата швхӏаусыгӏваквала ахъвыжвква дзыла йадызгалуз атдзы аган гӏазаб бзидздза рбатӏ. Атдзы шӏыцта йрыухвахтӏ, ауаса ужвыгьи зны адзы йагахырныс шварагӏварапӏ. Сынтӏа йанкъахӏымцӏа йанхаз ахӏвыртагьи агуштӏ, йабырдасылбаквагьи агуштӏ. Высоковольтный линияупӏ ауат весгьи. Акӏ Нагӏве йцотӏ, акӏ арахь акомплекс йцотӏ, и уацӏыхъван хӏводокачка гушитӏ, и хӏхӏвыртагьи гуштӏ. Йгӏанхахыз гектаров 50 ахӏа гьыкъахым. Ну, 70 гӏанхетӏ, ауыгьи адзыра гуштӏ. Гектарта швкӏбжа гӏазыцӏазкӏыз адзыгӏв атшпы гӏацӏнаджвджвгӏауа рахӏа-рахӏа акыти ахъвыжвква рзыгӏанхаз ахӏвыртакви йырзаргванхитӏ. Ауыс уамрыгвжвайуашта йгьаъам, йауахӏварыквын абзазагӏвчва сомкӏ гӏазлырхуа арахв ъадырхӏвуаш ангӏанымхахра ркытцӏри абзазарагьи гӏашӏасуаштӏ. Хӏкыт ахӏвырта аныҟахым, йызлабзахуш средств существования гьхӏымахым, йызлахӏымам ауи йопӏ. Хӏвозраст нхара джьаргьи хӏыгьнанахвахам, са сивхетӏ, ахъачкӏвынчва 40, за 40, 50 рхъыцӏитӏ йатахъакваз акыт ашӏы. Йызлабзаху арахву. Хшыкӏ ртйетӏ, хӏвысквакӏ ртйетӏ, ауи ала ртгӏачва дрыпхьутӏ, йкоммунальнаква ршвутӏ, йалабзаху. Средств существования зырхӏвауа ауи йопӏ. Ахӏвырта анага хӏайылгетӏ, гьыкъахым. Акыт администрация нхагӏвчва абзазагӏвчва йрыцта рпахьла йгӏагылыз абаргвырала йгӏарцхърагӏарныс хӏреспублика аправительства ахӏварашвъала тшырзынадырхатӏ. Хӏгвыгъитӏ ауыс ужвласыла цӏхъва бзикӏ айауырныс. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес апны «Сиреневый салон» хӏва йызхьзу алитератури амузыки радкӏылара йалу хӏреспублика ауысагӏвчви абардкви ранйара акӏвшатӏ. Анйара шакӏвшаз рыцӏа йауацӏыхта хӏтелерадиокомпания анхагӏвчва йдрыхӏазырыз асюжет апны швапшы. Гӏвысквша айхӏа цӏитӏ хӏреспублика аршӏыйагӏвчва ауысагӏв, ажурналист Богатырёва Шахриза йгӏанлыршаз «Сиреневый салон» апны тшазыркӏкъвищтара. Агвып агӏаныршара мурад ауысагӏв йшылзгӏашӏыхаз лазцӏгӏара анылзыдыргыл, сара йсапшу аршӏыйагӏвчва, ауысагӏвчва, амузыкантква, абардква тшазыркӏкӏлуш атып гӏансыршара стахъын хӏва джьауап гӏалттӏ. Уахьчӏвагьи абан хъарачӏвыла йгӏатшкӏарыцӏитӏ амарахъгӏа. Сайгвыргъьитӏ хӏальальта съарылу йсджьанату абаза уагӏа. Ари адгьыл йалызган сымгӏва, сашвала са схӏвахӏвтӏ адуней. Дасхъачӏвапӏ абар сара сытшгӏва, сымгӏва назырдзахуаш ацӏей. Сымгӏва назырдзахуаш ацӏей, назырдзахуаш ацӏей. Асалон ари атшан йгӏадгылыз йрыуан ауарадалацӏагӏвы Зацепилин Сергей, Россия агӏвгӏвчва рсовет йалу Михайлович Мира, хӏбызшвадырыгӏв, абард Хӏасарокъва Бильаль. Салон хӏва йызпхьауа абари хӏгвып айззауа, ауи сидрума айззартата йхӏымапӏ. Араъа аршӏыйара йапщылу ахӏвсси ачкӏвынчви ракӏвпӏ йгӏайззауа. Щардагӏв уысагӏвпӏ, ауи ахъазымкӏва ашва лазцӏаквауа ажваква ацта лбард хӏва йызпхьауа, ауат ашваква лазцӏауагьи араъа апны тшгӏадыргылитӏ, йгӏайлитӏ. Анйараква швабыж йджьащахъвапӏ, ауи акӏвпӏ рахӏагьи араъа сгвы йалахӏауата сызгӏарылаллауа агвып. Агвып адызкӏылыз, йгӏаджвыквызцӏаз, йгӏаныршагӏву Шахриза Богатырёва лакӏвпӏ. Ауи джурналистпӏ, лара дуысагӏвпӏ, дгӏвгӏвыпӏ. Швабыж лакъыль цӏарапӏ, лдырраква швабыж йауацӏыхпӏ. Адуней аршӏыйара апны хӏнадзарныс лтахъыпӏ, ауаса лгвы цхӏитӏ. Ларгьи ауи адунейла йылчпахьу гьмачӏым, агӏвыма къральква щарда зджьара даъан, агӏвыма къраль уысагӏвчва руысаква щарда аталкӏхьатӏ урышв бызшвала. Ауи ахӏатырла лажва гвыбзыгъапӏ, лажва цӏолапӏ. Араъа апны уыста йгӏаджвыквылцӏауа ахъаз мцырата, ахъаз тшпщартата, хъвмаргата гьакӏвым, ауи аршӏыйара тшауацӏнахуата, аршӏыйара тшадызкӏылуа, рдырраква, рылшараква йшрылахӏуш аб акӏвпӏ зцӏыхъва дтагылу. Анйара аклуб йалу йырхъазымкӏва аршӏыйара зыму аджьащахъва ауагӏи агӏвзачвагьи гӏалалтӏ. Асасчва рсатыр далапхьадзан Ауагӏа хъайзара депутат Быддаев Кемал. Ари атшын йшгӏалыркӏгӏазла, «Сиреневый салон» хӏва йызхьзу аклуб рыцӏагьи тшауацӏнарыхра атахъыпӏ. Аджьбакь Анжела, Биджиев Къарча, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Апшыгӏвчва тлапӏаква, ужвы ареклама йазаманпӏ, ауи амщтахьла хӏхабарква нахӏырдзахуаштӏ. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Ластерика. Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 2-96-58. 18 июня Русский театр драмы и комедии представляет премьеру комедийного спектакля по пьесе Антона Финка «Голубцы по объявлению». Спектакль состоится в здании Государственной филармонии. Начало в 19 часов. Академия российского телевидения и Союз журналистов России объявляют о приеме работ на участие в Национальной премии за высшие достижения в области журналистики «ТЭФИ Мультимедиа». Участвуют все средства массовой информации. Подробности на сайте mmedia.tefi.ru. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып къошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда яңы социаллыкъ манилиги болгъан меканларны къурулусы башланайакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏадраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создает все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Академия российского телевидения и Союз журналистов России объявляют о приеме работ на участие в Национальной премии за высшие достижения в области журналистики «ТЭФИ Мультимедиа». Участвуют все средства массовой информации. Подробности на сайте mmedia.tefi.ru. Хвдуз бгӏамджьагӏвчва, ари амыз 13-хауа амш агӏан Амтшаша Апсуа кыт апны тшыргӏвра акӏвдыршуштӏ. Ауи ауыс Адызгалквауа дрыуазажвыпӏ Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар, уахьчӏва ауи дхӏысаспӏ. Уыщымта бзита, Умар. Рахӏагьи бзита. Умар, снауазцӏгӏара стахъын, ауи апш абазаква йапхъахауата йакӏвхӏыршума, атшурыраква уапхъала йхӏымазма? Абазаква анакӏвызлакӏгьи атшква арса аргвандзата, нбжьагӏв гӏвзата йрыман йанакӏвызлакӏгьи. Акӏвпӏта абазаква рыхъазла ауи уыс аргваныпӏ, атшрыгӏвраквагьи ауи щта йаланакӏитӏ атшы ауыс. Апхъа йанакӏвызлакӏгьи Гвымлокт йырчпун тшрыгӏвраква, датша кытквакӏгьи йырчпалун, ужвы йгӏадыршӏыцхауа йалаган. Ачкӏвынчваква ачвыгӏвква, Аллахӏ дырзыразхатӏ, зымгӏва бзи йырбитӏ, йынкъвыргитӏ, зымгӏва акытква йхӏымакву ачкӏвынчваква атшы йаквчӏвитӏ, тшыргӏвра йчпалитӏ, Гвымлокт йтыцӏитӏ, Акъвайдан йцитӏ, Акъвайдан йтыцӏитӏ, Гвымлокт йцитӏ, Дарыкъвакӏгьи Псыжгьи, йара ауаса анхьанат акытквагьи Инджьыгьчкъвын, Албаран, Къвбина, Сидрума, Къазма, зымгӏва акытква йхӏыму Хъвыжвыла. Йшцауала йырчпун апхъала, ауаса араса йауацӏыхта дута йгьрымчпузтӏ. Ауи акӏвпӏта снауазцӏгӏара стахъыпӏ, йгӏалалуашда ари ауыс хӏреспублика акӏвымкӏва, абаза кытква зымгӏва шгӏалалуаш здыритӏ, ауаса арахьаратгьи дыздгӏалалквуш? Йгӏалалуаш Апсны йгӏайра атахъыпӏ делегация, ауатгьи ауи ауысла чвгьата, бзита йынкъвырцитӏ. Кабарда йгӏайуаштӏ, Адыгея. Ну, хӏчквагьи щта йаъазлуштӏ хӏреспублика. Йадынхалуада ауи, згвы йгӏанагда ари ауыс? Ари згвы йгӏанагуаз щардагӏвызарын, ауаса ауыс йызчпаз, инициатор йзырхӏвауа, гьама идеолог ари ауыс апны ипподром чпара Олег Акужев, апсуа акыт абзазагӏв, йыгӏвзачва, йыгӏвзачва, ауи йгӏайцхърагӏаквауа, йгӏайцхърагӏаз, йайцӏагылаз Тлисра Назымби, Назир, ауат рычкӏвын Эльдар, ауацӏыхъван зымгӏвагьи йгӏарыцӏагылхын Ныр Ахӏмад, Нагай Аслан, ауигьи дрылапӏ, швабыжта дадынхалитӏ. Уахьчӏвала йшыздыруа апшта, ауысква ацӏыхъва йнашвырдзахитӏ, чвгьалымгастӏ, рыцӏа хъадата ужвыгьи ачӏвыйа йшвпыру? Ауыс ачпара швабыжта йгьмайрам, уагӏа йгӏаудуазтын, сасчваква йгӏаудуазтын, ачпачӏвыта йщардазлуштӏ. Йапхъахауата ауи ауыс йучпузтын, рахӏагьи йщардапӏ, открытие зырхӏвауа ахътӏра, ауаъа щта уарадгьи ашвархӏвуштӏ, ауагӏа зджьара йурчара атахъыпӏ, зджьара жваракӏ йгӏануршара атахъыпӏ. Ауи аместо зырхӏвауа швабыжта пшдзапӏ, йнайуаш йыргвапхуштӏ зымгӏва, йнайргӏатӏ зымгӏвадзугьи. Баракъ дукӏ кӏнахӏапӏ, ауи акӏвымкӏвагьи ауи ауацӏагьи ауагӏахъаква йбзазауа хӏпны, хӏара хӏкъраль Россия, КЧР республика рбаракъква, Апсны, Адыгея, арт йгӏайквуш зымгӏва. Йгӏайквуш щта. Умар, интернет сапшын, ауи амшква йаквшвауата ква гӏаквуштӏ. Йгьашӏамсуата акӏвпӏ йшызбаз, йшпацуша ауи ауыс, ква гӏаквузтын йакӏвшвыршушма ауи? Щта йакӏвхӏыршуштӏ, ну, ква ауи Аллахӏ йуыспӏ, ауаса квагьи ангӏаквауа тшрыгӏвраква рчпитӏ, ауыла ауыс гьгӏашӏасуашым. Йшпаубауа, Умар, ари апшу анйараква, айззараква ачкӏвынчва йаздыргвышхушма рыцӏагьи тшыркӏырныс, йдырхӏарныс? Ауи акӏвпӏ хӏаргьи йхӏтахъу, ауи апрограмма арса бзита, пшдзата, джьащахъвата йхӏчпарныс йхӏтахъыпӏ. Ауи йаланакӏуаш йапхъахауата парад зырхӏвауа, парад агваран йгӏаквшвушта атшыгӏвква дасу кытгьи, хӏкытква йхӏыму зымгӏва йгӏайуашта, ахъвымчвква йрышвата, абаракъквагьи йрымата, атшква йгӏаталуашта. Щта, йгӏаталуашта, парад зырхӏвауа йгӏаквшвушта ипподром апны. Йшпабзиз. Ужвы, Умар, апшыгӏвчва тшырзынаурхауата йраухӏврызйа? Йрасхӏвуш ауи акӏвпӏ, зымгӏва йгӏайратӏ, зымгӏва йнахӏрайгвитӏ, абазазтӏ, къабардазтӏ, адыгьазтӏ, къарчазтӏ, нагӏвайызтӏ, урышвызтӏ, зымгӏвадзугьи ауагӏахъаква йыуу йбзазауа хӏреспублика, анхьанат акъральквагьи йапшрагӏатӏ абазаква шырчпауа, йгьи даргьи йгӏалалрагӏатӏ. Бзита, пшдзата йхӏтахъыпӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Умар. Апшыгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва хӏстудия дасасын Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар. Хъвыжвду кыт йауу «Амра» ансамбль агӏвчва гвып Россияла асабиква рквта «Орлёнок» йакӏвшаз ахӏвра азъазара йазынархаз ауагӏахъа анкъвакъвра фестиваль апны Гран-при гӏарквнадыргатӏ. Зтшыбжьараква хъзымрыпауата анси мчыбжьы Хъвыжвду ршӏыйра тдзы йгӏадгылуа ахӏвыгӏвчва ргвып хӏреспублика ауацӏала акӏвымкӏва зынгьи нкъвакъвра дукӏгьи гьаламласызтӏ. Ауаса Туапсе апны афестиваль «Радуга танцующих наций» акӏвшауата йанырдырыз рынасып дырхъвыхырныс ртахъхатӏ. Ансамбль «Амра» анкъвакъвра фестиваль атшын архъвыхыгӏвчви апшыгӏвчви хагӏахӏвракӏ гӏарддырбатӏ. Ащхъа бзазагӏвчва ргӏахӏващи рфашаква зджьара йгӏанымхауата зымгӏва йыргвапхатӏ. Ари апкъ йгӏазтыцӏыз вескӏьи швасхӏвитӏ йшкъалаз, йыкъазари щарда время гьсгушым. Абра сыщтахьла йыжвбитӏ гӏважвгъьа репетиция асабичва хвыцква къарцӏотӏ. Репетиция къазырцӏо агӏвычкӏвынчва йыквгылаква абзыльхвыгъа йыквгылу дыжвбитӏ, Джульетта Шинкава дырпхӏвыспа хвыцӏупӏ, ачкӏвынгьи Рахӏмат Черкесов. Агӏвыджьа абари асабичва хвыцква йыжвбо йрыдынхалутӏ. Дхореографупӏ, Джульетта балетмейстерын дыкъупӏ, апхӏвыспачва хвыцква йшыжвбаз апш йрыдынхалутӏ. Джульетта дгӏайын мшкӏы на очередной репетиции дгӏайын йылхӏваз ауи ауыпӏ, ауи лыпкъ йгӏатыцӏтӏ вескӏьи. Абри апш фестиваль ыкъупӏ, ари апш конкурс ыкъупӏ, хӏзыцушма, сыздыргвыщма, участвовать хӏзыкъацӏушма лхӏван вопрос гӏалыргылитӏ. Йгӏалыргылын хӏазцӏгӏатӏ, йаман фестивали, йыкъвазу, условияква йыкъвазу, условияква вес гӏахӏалхӏвитӏ, йшыкъву вес гӏахӏалхӏван, естественно, решение зынтӏала принимать хӏзыкъацӏан. Йзузыкъамцӏо финансовый вопрос гӏагылитӏ. Финансовый вопрос вносить сумма къауцӏара атахъитӏ, чтобы выступать на фестиваль уцара азыхӏва. Ауи вескӏьи хӏазхъвыцын, джьауап зынтӏала йгьгӏахӏымтитӏ. Хӏайдтӏалахын хӏайчважван, ахча абагӏагуш, ари абагӏагуш, ани абагӏагуш шхӏхӏвуаз мацара хӏахъвыцын, Рахметгьи йхӏватӏ: давай, йхӏватӏ, ачкӏвынчва йрахӏхӏвапӏ вес, акыт йрахӏхӏвапӏ, возможность рымаз йхӏацхърагӏушын йхӏван. Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏгьгӏадымрыпхащатӏ. На бис йгылан йырзаса асабичва, хӏасабичва. Ауаса выступать къарцӏитӏ, хвабыж щарда номинацияква гӏагитӏ. Ансамбль «Амра» анкъвакъвра йапшым аноминацияква «Йагъьу афаша», «Йагъьыз агӏахӏвра» рпны дахӏврашв щарда гӏатыргатӏ. Йагъьу балетмейстерта архъвыхыгӏвчва жюри дгӏалыркӏгӏатӏ ашӏаква рбжьагӏвы Черкес Рахмет. Рахмет хысквша цӏитӏта агвып дрыдынхалитӏ. Ари йахъазымкӏва ахӏвыгӏвчва рансамбль «Амра» анхара аджвыквцӏахра змурадхазгьи ауи йакӏвпӏ. Пригласить хӏанкъарцӏа хӏцан «Радуга танцующих наций» хӏва ахьӡын. Хӏаннай «Орлёнок» хӏантала щта пять коллективов ыҟан. Пять коллектив аҿы ҳа первыйны иаҟаҳтит. Ҳа первыйны иаҟаҳтын аколлектив, изахыртызгьы ҳаргьы ҳамдырам, ауаса, сыздыруама, самый большой коллектив рҳәеит, шәахьчара аҭахуп рҳәеит. Карачаево-Черкесиа ҳшәаҭыҵт рҳәа, ауаса ҳа иаҟаҳтын кәашара, свадебный абазинский танец ҳәа. Ауи ааҳарбеит первыйны, уацӏыхъван 11-й номерны танец удж, ауи ааҳарбеит, и 16-й номерны иаҳарбаз вайнахский танец, парный танец. Ауат ааҳарбеит. Девятый класс сыцӏцӏын музыкальное училище, ауаъа сыцӏалтӏ, Черкесск, города Черкесск. Са салгатӏ, щта, ауи салган на хореографа. Ауи щардагьи схъа, ну, схъа анамгаха, спсы анамгаха, йсхъаштылхтӏ сшзахӏвазгьи, сшахӏвазгьи, уацӏыхъван ацӏайква йсайтӏ, щта, турых аджвгьи гьхӏымахым рхӏватӏ, хӏырзыпшгӏауа хореограф датахъупӏ анырхӏва, 2018 года арахь ақыт сайхтӏ. Ари ашкол, Дом культуры гьыкъамызтӏ, ашкол ашӏы хӏалаган, дшынхоз мацара йпхӏвыспа хвыджь Джулия Рамазановна Шинкава, ауи пхӏвыспа хвыджьгьи хӏайквшватӏ, хӏайквшван, ас, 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 лхӏватӏ, саргьи сгӏахӏхвитӏ, йгьи анылхӏва, желание сымапӏ, лхӏватӏ, акыт ашӏы ахвыджьква сзыбжьушма лхӏва. С удовольствием, схӏватӏ, са балетмейстер как раз стахъупӏ, схӏватӏ, гӏвыджьла хӏайцынхапӏ. Ауаса апхӏвыспа хвыджь дайымбар хысквшакӏ цӏын хӏайцынхутӏ, ахвыджьквагьи йхӏваща хӏахьщчваз хӏасабичвупӏ. Асабичвагьи Аллахӏ дырзыразхитӏ, йрылахӏцӏауа отдача гӏахӏыртутӏ. Афестиваль «Радуга танцующих наций» алахӏвара пшдзаква рызгӏаннажьтӏ агӏвсси ачкӏвынчви. Зымгӏвагьи сгвапхатӏ, сахӏвра сгвапхитӏ, хӏапхъалагьи сахӏвуштӏ. Ашӏаква ртшабжьараква атшан аршӏыйара тдзы аунашвачпагӏв Черкес Анатолий хысквша руацӏала зуыс йазцӏабыргта асабиква йрыдынхалуа абалетмейстер Шинкӏауа Джульетта Хъвыжвду кыт акультура тдзы атшауацӏнарыхра лалацӏара шмачӏым зквшахӏатхауа аразыра швъаква лквнайыргатӏ. Ахӏвагӏвчва гвып йзынадзаз агӏатгараквала йгӏашӏамсуата анкъвакъвра шӏыцква тшрыздырхӏазыритӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгвытан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт ахабарква. Щарда мцӏуата Анапа къала ашӏыпӏаква йрыланакӏуа акыт Витязево апны Россия уацӏала боксла анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Араъа хӏспортсменчӏваква Хъабльахь Тимури Хӏачвыкъва Абдуллахӏи арзна медальква гӏатыргатӏ. Хӏычкӏвынчва агӏвыджьгьи хӏкъраль шабгу рыцӏа йагъьу аспортсменква злаз ари анкъвакъвра апны Лагъь Кӏавкӏаз гӏазцӏазкӏуа агьагьара апны рыцӏа мчыта йгӏацӏцӏтӏ. Йаргьи ауи акӏвпӏ хвитныгӏа гӏарызтыз араъагьи ркъару дырхъвыхырныс. Хӏбоксерчӏва Хӏачвыкъва Абдуллахӏ йаба йгьи йбжьагӏвы Азамат ачкӏвын йгӏарбараквала дразыпӏ. Йапхъахауата йсхӏварныс йстахъу, вообще хӏызлагӏалагаз первенство республики апны. Первенство республики апны дана Шамиль Ганшоков старший тренерта дхӏымапӏта, и ари 13-14 лет возраст апны дана Иван Павличенкогьи хӏбата далырхын тренерта. Ауат агӏвыджь хӏыцта Капушев Азаматгьи Хӏачвыкъва Рамазан сащагьи зымгӏва хӏацыта сборная дана республики хӏадынхалуан, чвгьата йгӏахӏцхърагӏатӏ. Первенство республики ангӏагӏага амщтахьгьи ужвыгьи сбор акӏвшун, йара ауат хӏыгӏвзачва старший тренер Шамиль Ганшоков, Иван Павличенкогьи, Рамазангьи саргьи хӏацыта первенство СКФО тшазхӏырхӏазыртӏ, ауыгьи йгӏатыгӏгатӏ, Аллахӏ ду дырзыразхатӏ. Уадыргӏвана йатаркӏвах хӏацацхърагӏахын первенство России тшазхӏырхӏазырын, ауаъагьи хӏцатӏ. И йшыжвдыруа апш йхпахауа место гӏагӏгатӏ. Йара зара уагӏата йцаз? Ара хвгӏвы хӏнадзун: Хӏачвыкъва Абдулла, Къабльахь Тимур, Гвымжвачӏа Радмир, Тиунаев Карим и Ганшоков Абдурахӏим хӏва. Агӏвыджь рызна гӏаргатӏ, Ганшоков Шамиль йпа йхвбахауа место гӏатигатӏ, арахьарат агӏвыджь закӏгьи гьрызгӏамгатӏ. Но бзита йайсытӏ. Хӏразыпӏ, Аллахӏ йбзира ари апш заман хвыц апны Абдуллахӏ щарда гӏайырбатӏ, чвгьата хӏразыпӏ, Аллахӏ хӏизыразпӏ, чвгьата. Йапхъахауата кӏара гӏатигама, момкӏва апхъалагьи кӏара гӏатигахьама, йухӏвакваз ракӏвымкӏва? Ну, йагӏвсыз асквшгьи первенство республики йапхъахауа гылара гӏайгатӏ, ари апандемия ахъазла джьаргьи хӏгьзымцатӏ. Абдуллахӏ, дызрыцӏа чвгьата йгӏауыквшваз, йшпабауа уара? Второй бой, Гришин Илья, Орловская область, далапӏ. Йабакӏву ужвы шӏа зшвырхӏазыруа? Тшхӏрахӏазыритӏ Кисловодска сборква. Йырзыхӏтахъпӏ, абазаква хӏычкӏвынчва Хӏачвыкъва Абдуллахӏи Хъабльахь Тимури рыцӏагьи агӏатгара дуква. Ли Зауыр, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ. Сара Ли Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымра швнылын уахъа 17 сагӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырзахуаштӏ. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзуала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала квагӏа квуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 18 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 20 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апны ква гӏаквуштӏ, амачвысраква щардазлуштӏ. Тшынла ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 13 градускӏла, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апынгьи ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара градус 21-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 19 градускӏли бжакӏыли, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.